Baba ta supposed di pa 3 luna. I mi ta kere esei ta parti di e preshon di emocion di ayera. Fractie bisando, bon, Baba ta supposed di pa 3 luna, otro pa 3 luna, otro permanente. Mester kita energia fe Baba, sin No. cu investiga un hende. Mi ta sigui Dus esey ta activo. Diferente cu e partido a bay eleccion. Dus mi ta kere sigur di partido berde, mi no sa con e structura nan ta, pero un momento pa nan tin dialogo y bisa wak. Loke nos tin cu haci pa pais Aruba ta hopi mas importante cu e conflictonan interno aki. Dus ban sinta resolve nan. No ban laga cada hende un skina cu un resentimiento y cu no ta move y cu e resentimiento of e sospecho of e disgusto ta sigui crece, pero bo ta caba cu e situacion asina y si e situacion nan bolbe ripiti asina cu atrobe den ultimo parlamento, un bes e dos partidonan di coalicion a cuminsa dividi den voto, den 6 luna gobierno cay. Mi ta kere esey ta algo cu pueblo di Aruba no ke wak, nos no ke ta den eleccion atrobe, aunke m'a keda fo, ami mes no ke un eleccion den 6 luna, pero bo mester un gobierno cu ta funciona tambe. Y ja, esaki tambe back tambe, AVP a concede mucho durante e formacion, y awor cu ta bibando cu e consecuencianan di esey. E conseho di Raad van Advies ta devastador pa Lim. Pakico no discuti algun puntonan? Pakico no discuti? Of bo ta sigui box, of tur dos ta bay box contra muraya, no? Dus e un momento, e un momento grave. Loke a sucede ayera y mi ta spera cu mi no ta kere cu e baca hoga, pero mi ta kere si no bin accion, si sigui cu e mesun manera di procede cu tur partidonan cu ta disgusta, sea ta fractie, sea ta señor de Meza, e baca ta bay hoga.